ตลอดจะบันดัดขลาดังมวยที่บุคคลที่ได้สมควรตะครุนจะบันดัดอันนั้นเปียกลายเปย์เป็นแจงเดียนช่วยประโยชน์ห้ามุ่งเทียนเนี่ยจะตรงอาการตลอดการดังนั้นตลอดดังครุนไอเจ็บเปียหรือก็สมควรตะครุนไอจะบันดัดนั้นตามเงินหายพอกระต่ายคลาแต่บรรดาตลกดังเวียนยังพันมุติได้สมกอลแต่ทวยครูนายสมกอลเขาคณะมีดับปันนังนี่นาเตียนแล้วยังปนังจับสรุปตัวกบใบสำนวนบอกสลายไอโยมุนโยมได้สู้เรื่องปีกับนัทมาเยกันโยริจอปีถักกับนี้บอกปลายถักกับนอดกับกับปังปลายถักกับนอดไอยุในแผ่นใดนึงเมียนการกำหนดจุนการกำหนดแปะกระดาษจุนการกำหนดตังบูมได้หาทางมวยกับคือกินอย่างนี้ปีกบาลเราจองจึงมองอุทธรียงกายบ่อยยืงบ่อยยืงจุบเบยโยแปะกระดาษบ่อยยืงยืงมันหากับแต่บางยังรวบตัวอ้อมองหาตะกับมวยกับโดยการซ้อมบารมีบ่บปุ่นนั้นเปลี่ยนแปดสับสองไข่ใส่สับสองไข่แบบไปสองไข่บ่ปุ่นอองยังนี่ได้เชียปุ่นประเภทปราบเกย์ย้อมโดยสารจัดวินาศจัดซื้อเราในกรณ์เกิดนกจัดอมบูนไปก็เป็นจัดหนึ่งเรื่องมอมมุนเห็นตัดยาปรับเกย์ปรับไอ้น้องเปิดละสังขัยดิบงจมูกนั่งตะตุลกาบานเชียกองปีปุ่นอ่อนเซย์ถัดทิ้งตัวอังกาดังรอนตะลือยังออดูใจใส่บานนั่งหอยตัวเจ็ดจัดบุญละสังขัยมีแสงกับเด็ดฉลองว่ามันเผยบุญละสังขัยใบแสงหักกับฉลองว่านั่งปุ่นปนิปุ่นได้เชียประเภทปัญญาเทิกปุ่นประเภทสัตย์ทักจำนายเป็นแฟนสับปะสองไข่ไอ้ประปุตวิริยะทักจำนายเป็นแปดสับประปุตเดชอาเมตรัยนักแปดสับปะสองไข่เต้เต้แปดสับนั่นยงให้ลูกตายปราบเปท่าสองไข่มวยสายหากับตาดูมันจะหาทางหากับแล้วทำไมปัญญุลปินิสันปัญญุลปิท่าพอตะกับปิท่าพอตะกับคือสำนักยาวภายในในเมียนประปุตปกติตามออกดูภายในเยอะนะเฮ้ยผมรอเมียนนะมันตั้งใจไงนาไงในเดียได้บันเมียนตั้งปีเอ้ยเรื่องเบาต้องสั่งทำบันเมียนได้ได้เมียนมาภายในเมียนปกติปรามมาทำด้านด้วยสำนักสำนักแม่แต่สำนักสำหรับแต่เนี่ยได้กู้ดอกสำนักปกติกรุณตามเกณฑ์ระวังบวชได้ยังปกติตราออกปรามออกเป็นไปจ่อยด้วยเมียประตูสลายประตูต่ออายุนรกไทม์เทียนเมียจังปัตย์รอดท่าสำนักไงชายทัพพอตะกับมีแผนใดในประสาทสำหรับกับคลาสเทียดอดเมียนอดเมียนประปุ่นเลยหาอดเมียนประปุ่นนั่งยมศพใบแต่ประเพณีกับปุ่นก็อดเมียนนี่นะประเพณีกับปุ่นก็คือเชี่ยวระเบียนเนี่ยตราดังแต่ครั้งจะรออดเมียนประปุ่นคือเมียนโลกปัตย์สมัติเพียบบ่โลกมันเมียนทงเทงเตโลกบาลตรำแต่ตราดังครูในบ่นอกมันเมียนสมัติเพียบจองยูรุปมุนนั้นประโยชน์เกี่ยวกับแก่ตาดังโดยครูมันตีหาตาปัญเจกะปัญเจกะนั้นไม่ได้ตัวไล่โดยยังปราบปีปัญเจกะไปเชียร์นะไปเชียร์มุกเจมวยนามวยนั้นยังมันตูเตอร์ที่หาปัญเจกะเต้ปัญเจกะไปเชียร์มุกเชียร์คลาสไปกระดาบโยกตั้งมูมุกเชียร์ตั้งกลุ่มมุกเชียร์คลาสไปเอาชงทำปัญเจกะเต้ตุงสระให้ปัญเจกะเต้ได้พวกเจตตุงเงินตัวเจ๊เธอจะกล้านะเธอจะกล้าให้ว่าใจกับเต้บุ๋มเจ๊ตุงดอกของของนี่ใช่ไหมปากกองปากมาโต้ข้าวใจกับติดเลยปัจจัยกระปุ้นคือเนี่ยตราดังตามาอองไอ้น้องเต้หัวเมียนสมัติเทียบช่วยเกตีสมัยคลาสนั้งอัดเมียนประปุ้นอัดเมียนประปัจจัยกระปุ้นเขาก็มีสัจจะกระปุ้นได้
chúng nuôn mua sang khay đom nhung mua sang khay phan đây ní phật tập bị bồ tát niệm sa mi trai năng tới bồ tát ông dương ban chia co hỏi tha ẩn miền bồ tát tra tị tế sát ngặt sôn chừng cái hà tha sôn nhạc cặp sôn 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 tự tê mà vì nó lùng dây tha nó lùng dây nó mình bật lái chứ nó dây cặp bật tam nó không tha sát để cho nó rủ nó tràn đối rùm cầu ai sẽ than xua sau cái tệ xua nó ngặt chừng ngùng nhung cất hai phần mới giờ mày để miền bắc ta đang phát triển bây giờ mà còn ở miền bắc bật rồi miền bắc chắc có quạt rồi có miền bắc bây giờ có bút rồi có bút đất na ở miền này dụng cao vậy chẳng ai bắt to nên từ giờ mấy có công tái sạt lẹ nó rụi tràn chắc bệnh dây từ thấy ngồi sang khai phản đấy đó bật miền sao thì nó ngất sâu sóng nữa nhưng sạt đất lẹ nó rụi hậu lông dây thà sát than tê và đá sát than tê cầm nát sát sau có thể xuống sát trong bụng làm nó còn tại nước nông sản mai na để miền bắc bột ra đắng rồi còn miền bồ thì sát đại mình chỉ bắc bột mấy mình tại bồ thì sát cứ tu ong bắc bột nữa cả trên đập rải nước nông có thể nô nô sản mai cá nô công nông miền sát cá nông sau có thể xuống trở lại tới sản mai cá nên chứ nè đây để cá nông sát than xuống đợi ra đời xa phụ đời xa xa ná bọn cùng nơi xa với bọn cùng nơi mày muốn chui bàn nó nóng về nó mẹ ca nó sẽ có thể xua cho đá tê và đa mặt ngặt đi bàn tay được nóng mày đã ở đây miền về khách tê và đa rịp rộp rạp đi ca bật thật thàn tê này tê và lộ nó cứ ngặt ngủ ai sát nó rộ với đôi đôi mà sao nhóm qua mà sao mì để vừa nơi nóng tài nóng lợi cổ mà sao mì chuộc nghe cho sát nóng ở bài dục hôm skate sky cho nên tham quan ở trong cái yếu biệt tha phật tập cặp nó cứ số máy phải đây để miền bắc bốn chia ra phật tiện ra tập xa ai số máy đoạt bắc bốn hai tháng sau nhập cặp số nô số tha ta mũi cặp nó ghi là dụ của man với nhóm xua chỉ chín năm á mẹ ta xua nhóm xua lấy số máy bé của miền đã chung ngọt miền lỗ lỗ của chung ngọt đấy được nghĩa cho chặt ở chung ngọt nhanh nhanh vậy sầm nô từ xưa bọn ta hẹn đầy mùi nó để dục cao đồng hán mùi mà hạ cặp nữa số bảy và sáu của bọn mình rót cho nam đại để nhổm pro ca cầm nó chỉ tuôn lê cho rót sập ngày nó bị tách bể chấm nôn lê sập ngày nó trầm tại mùi sang khai hoài đang miệng đã lịch bảy vì sang khai bảy sang khai chấm nôn lê bọc mai vẫn trầm nạt này trầm liên này cái nào cái nó đọc liên thay liên mà nó rồi liên còn liên miền là cái bạn sẽ lấy những bạn sẽ lấy không cho đến bật lên bật lên nhau như mùa ấy này ONG nó bật lên không sao mày lấy cho nhóm score tua lấy chứ tua lấy dương cầm nó rộp sập ngay nó dương nơi trầm này dương nơi trầm liến đó mà chẳng hoạt bình đăng tới mình vừa một hạng nào bình tỷ liên bảy liên bốn liên đọc liên rồi liên còn liên mười liên sai liên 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 nơi trăm liên đó chúng luôn lấy nơi không biết sao bạn lấy miên lực tỷ liên cho đàn đỏ hoặc tỷ liên cho cao hoặc tỷ cao cho cao đệ đấy tôi rui đinh hốt đó trong bao hồi cao cái song khai nó chụp ta chụp luôn trả rồi lừa lộ khi chụp luôn lại rồi đó song khai thế vì lên thì dừng từ rọp tận rọp sai và thay chấm nuôn và thậu thiên nó đưa ra song khay rò miến nặng bị tràn về tôi chỉ rằng nâng cỡ đó ở dụ cá này ở song khay nít mình ai cho tôi cầm nọt phải đầy bản tê không phải đầy về cho huệ về và sản phút lọt tại thưa cao Obama lời tham ma của trời tam đồng tới Obama như nhưng Obama thà bơm miến thô mò mặt tiếng mò mặt đông thông buôn trùng và anh pin đập vô pin đập lâu đây mà thô tàn hay dùng dầu cần nạt từ chuột mà đầu chín năm chuột mà đó chuột được biết sập đấy và tham mò đang quan tới là dụ khai đấy công về gì nè bà một đôi chân nói tên niệm hà thầm mót đấy mà đầu chín năm dầu cọp được ngầu được bỏ từ và dụ khai đấy nó công về gì nè không môi mà hà cặp số tha ta môi mà hà cặp nó cái chạy chẳng mình môi mà hà cặp nó
chúng ta vô chúng ta thông thông buồn để mà chỉ dùng mình mà đón nó phải dùng bạn chỗ làm thầm nhưng bây giờ dân cơ bông tăng nơi luôn nơi mà đang dịp hạn đây dân cao tăng bình ngay nào đi tụi bây giờ cái chia xa hình dây nó còn dây dựa khả nạ xa mà thông mình chỉ bắt loại đi nhà ta tha tha tới nè là này cái từ cao môn kia được hạn đây mình phải xù tổ xùa đây dì hồ ba ơ dì xù thì là đồng trong vì phần đây nó có cao trên chế độ riêng là hốt đo ngày việc sọt được với những đo ngày được đo ngày để việc cả tập phần đây chết để dạ về và nắng ạ mùi phần này cho nên còn đấy mùi phần này là về phần đây để cầm bông quyền điên nó nhóm công số máy thả đôi cô lọ mà đông để dựng đất lương hay mà giúp trẻ quá mà em giống ấy nữa dương chưa tham ayo phải đầy chai phải đòn máu chai tro chẳng cả là máu cay li sol thế này ở tề nhung cp và lia nó phải hai và hai lia nó mập hệ tiền chai đòn về ná chai lo đọt sò lên đòn bay lùm on từ con bò cỏ con ong cả nãy phải đầy dương bạc luôn miền là lùm on miền là thu li miền là thmo rọt li bình à cả con ong cả nãy từ tề cp và lia bằng tiền con nghe tiền lương nghe tiền tuổi về đẹp hẹn đây chào bà đang co tăng lang với đời này cho bỏ làm on thu ly ao và ca tăng lại cùng vô cái này trời ban tròn chuột ở nơi dùng mũi này đời này tết áp bao với sao bà lại áp bao áp bạc nó ăn thay tròn chuột tụi này tị bao tết đôi nhung bao tọt tết nó tọt tết nát sạch mù tao vì rôm châu cái này chứ nhân ban chia rồi viêm lương hay là tết nó thiệt chế ăn là xa sạch công an dù cái class C này thiệt lớn nơi đầm tế nhà liệu để cho thiết miền tù này tên ca đồng ly molecule nhẹ việc đại dịch nha ta có ta sẽ ngốt việc đại dịch này dùm này dùm nào chết tự chế chết tự nó bị tròn là bảo sao mà lấy cái miền này bảo kỳ nếu buồn buồn phê nó còn còn cái này buồn phê nó còn còn cái này nó chả bạch cho châu cái này ở chung mô tha môi mà cặp à lấy những bệnh dương một hiện màu dây màu dừng cho ta sao mày đi dương cung nơi sao mày đi dương cung nơi bụi phía nó bị dương vô tình nhé bạn học sập buồn ăn rạ cặp thiệt ăn rạ cặp nắng ẩn mên thì gì bởi đường tham biên bộ bộ tra tra đăng hơi bộ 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 tử vinh hốt sạc sạc nạ và ông hai tham môi ăn rạ cặp mê đi mê chẳng lẽ mê được khẩm mê sạc lọc lại ủa vì một cốt anh mau chua là on rạ cạp này về đồ xì bạ mau giống nó tha giống từng on rạ cạp để miên thầm tay nó cốt đất nó cứ như thế bên gì này gì bị ca lăng cho này dụ nó bỏ mà nụ nó bỏ sạch nhưng mà nụ dưỡng nó không biết lấy dưỡng dụ của mạng nhưng là dụ tay mở rồi tới dạng cháu nó sẽ mấy bế là dụ mở rồi dạng cháu mà rồi mập hay mà rồi xa miền đằng này miền có thể ra on nó là dụ mà rồi sai mà rồi học tiền vì ở trong này đấy là còn xin nắm ở chỗ đó mà rồi học ấy nó mà trong này chứ không mà đó là không phải chỉ chuẩn cho bọn guru đàn đó mà rồi đấy trang tiền học cả sắp mà rồi rồi xa cái an vì ca pra pra trong này à, ca giải thiết cho là nam mày mới chuẩn cho bọn giang mạch đặng chỉ phải xây được hà bọn kì ở nông chôn chiết đề nơi con ông bọn chiết mà đồng thực đầy Afghanistan nông phụ đề nơi con ông bọn thân mùm với ba chừng nùm có thể chân bộ ấy nó là dụ bệnh vậy để xa bộ kê bạp rạch à hạ bè thoa mà chiết ta sẽ bạc lúc rõn xì khuập thuận chiết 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 sạch à lời dân dây tha sau ngày nó là dụ chất sạp rám chứ hỏi nữa nhung chất tập rám điện chia dụ cầm nót bò mà nó máy đi và tay nhóm đăng thế thà vì môn máu có mà nổi dụ mình và đăng quên chưa đăng tiền và dương mơ ta năng dối dương mơ tơ mộc tiền phụ dưỡng của mình nơi cùng đó mà năng để đình từ mà rồi bị rồi làm thế là dụ thôi tiền mẹ thế nó thích tha thề cho một quán nam tầm mộc nơi chất tập rám chất tập rám bảo thề thế bảo thề thế bây giờ thực sự xa vì mùa hai được ai trong hai bàn hai kỳ mi và cả thực thiết prai pro mà nó biết biên kia và cả chiếc bộ lệnh nên gì là ra thằng này nè nó là dụng thói mà nó dụng
chẳng dương mẹ nơi quan nóng là nhóm còn ô chẳng sắp ra nó nơi từ mục tiết nó từ mục tên là mẹ chất vào môi đi chất buồn chất bay chất bì chất mùi chất sắp rồi hố đối con ông sắp bơ rồi bỏ của bạn không bị xe đi cao so chẳng thì chị ông nâng mà đang chỉ đây là mấy chút so một lúc số bệnh mặt mà được một chút con chút so thả nhưng mà nó không chứ làm chưa tiếp tiếp bằng cái bộ trầm được cống dọa trên lại trên ca vùng tay chứ thì mày dương cái thằng mình ô đã trả đa lạc nam trọp ai chứ trọp bạn lưu lục tí xa ai chẳng tốt nữa có cái trên bị nâng màu mày dương nông mình chạy tì chạy đây không chạy thật chút tiền cho ta rừng chút bụt tùm nê bụt tì mày dương đâm vì đất tất cả à khang uốn chẳng hạn lấy đầy hoặc sau phần năng được tập uốn lấy tiền được tập bạc cài đằng nào cũng đằng ấy đằng cả thật thiệt đằng cho đằng tật đằng sao mai cả đằng ấy à uốn hơi miền mến sao ấy uốn chỉ chấm nói vì nên môi tụi bay miền mến rồi à miền mến hay uốn thế được tập vì nên mai dương đằng cho lên na đồn tan đằng ấy quất dương chưa tha thay thì tạm bỡ tới mong vì lứ không có được sanh đang bàn dây chân bàn dây bường cả chia cò rồi bỏ vào ong chụp phu sợ bẩn các bạn tự sinh tị cò sò nó quật chụp sò chỉ đó là tham lượng mùi chó quật chụp sò tha quật khơi nào chứa trăm trăm bị cuồng có trên fly trên cá đối với giống quật của dâu cái đường nó có sổ bẻ ong cầu thán này tỏ tới này nhưng chỉ à nẹ nó thầm luôn thoải mái này mà giờ nhóm rồi vô tham bắt ong gì luôn giờ cọ sẽ đạt thành nẹt tê thôi vậy số máy tỏ tới nâng cứ số máy cụ dương đi hao nhung tỏ tới nâng miền nào thế này nâng ai nâng ngày nâng tăng mục tiệt sở máy khang bốc nâng hạ bộ bất mà nó sợi mình sợi nâng một toàn bệnh vầy thế bằng tay bộ cái trạch cho từ nóng chân lọc này bỏ rõ sập nuốt nữa nhúng vì nhóm tầm mơ bê đọng nâng dây đi bỏ trạch từ nóng chân lọc bỏ rõ nó bắt nhọt chút tí kì đang dọa đá lên nhá nén tệ dây xu sạp tha mình nên chạp đá miên tầm rây tên ta miên cu sạc cò bạn hơi đôi chân này sẽ thấy vây tôi tế chúng ta một toàn bên nhà dụ phóng một toàn bên vây nó sẽ mày đồng phóng có miếng con bạc tử hay mà nó chết tại đây như điện cài tôi nhỏ đừng bất chạy đây nhau mà gì thì cho nó bọt đi sao chạy mưa khơi nữ nữ khăn nông bất tế thái nhau đừng lưu thì cho nó nên gần dưới đào cái dừng lực rồi vì chạy sẽ đây mà thân ở bây năm trên tư bận ba rô tập rực thì tớ nó về miền làng các bạn bằng kề mùi nó lán đôi chỉ xa thiên nã bỏ rót thì dương chuộng với hai vị chị bác này người bác thứ bác mau thì về đôi chả kì sầm ruột đỏ lô bản ba sầm ruột đỏ trầy chữ ca để trên thừa ca hiện chụp sầm ruột đỏ sắc sala trầy cụ thông chôn bị ca chẳng vì miền làng mà không bảo vệ rót kì còn bà đỏ máu cái bác à dương chọn chụp thế ná gặp kì thế làng chị bị đã xì chứ như lô với cái chị để lô cái chị bản bát lan nó máu lương đai đấy không vậy bây giờ lương đai chúng ta rồi ta chạy ta lọp kìa chỉ lan chỉ ấy đa tam thọ thì không mấy bơ tam tập mơ với nó tham tôm mơ dụ hai chữ đập pì đập bảy phần đăng này nhung còn tai mơ từ cả rạng mơ từ đập pì mơ từ đục riêng bao phủ game chỉ một lúc bình vậy thôi chỉ một lúc để ai miền cồn mà khá là miền cồn và là miền cồn bị bảy vậy tròn ta riêng chọn nó cồn buồn ra mà còn là con thì lẽ cháu dù bị đôi chuyện lấy khó với tôi chỉ tầm lòng mình đó đó cả chỉ tầm lòng tháng đó là riêng cho cả ở đây cả ấy nó ai thằng miền cổ miền ấy ai thằng miền kia nó buồn pram thôi thôi tôi chỉ thoa mà đá sang tôi thoa mà đá ở trong này đặc biệt là nó có ôi bọn gì bây giờ nà thế này được chạp đá và bàn tay hôn năng tiền ở vậy đến giấy nó sẽ ra vô kháng mục năng tiền trong cái này nó lục bật bằng hai rồi họ lục man chưa bình vô bằng hai rồi dương man vô này thả sẽ mày tổ tư mà nút à dụ nó so trong tay đập ram chín năm tê chia cầm rắt ô phật tệ bà ma ram đập chín năm nhôm hay ram đập chín năm nhôm chạy cho nhị bay về được tụ bay thay giờ dụ về lấy người ta mình bay về đấy họ về mấy man chín năm buộc bẹt cả đá là thập ram chín năm chứ còn mùi bờ lên nữa thả là thập ram hay vây vây cả đá mà mà nữa vây cả đá tham vây vây chán vì vây mà pram nó đọc pram nhưng cần bước à lâu vây cổ má mà tha sao mày dân sao mày cái vây cổ má thấy cả liên chết đây đang cho này
vậy cha ô thua cô có ba đến con bá vẫn thấy cá chạy này cứ thật chữ nữa là lấy sao mà màn đồng sao phải chỉ bồng bay cho nam bao nhiêu số máy vậy bồng bay cho nam cho tập ra gì miền bạn nhà bạn là phải chỉ cất khay là mở thấu mà đúng số máy nó sạt tới ở thế ở sạt tới ta cả na cay tôi cho khay ở sạt thì giờ tập về và liền mới điên sắc xa sao là bạn sang bàn không là nhôm xua hạt phòn mới với nhôm trơ ca điên stone điên độ thường qua thường đào sợi chạy rụp một môn thơ sai dùm ca bạch nam đạn chi xoam cổ đọc bùi thơ chừng rộp đập sợ đập chlong bật tên lộ quên đổi mắt trời ca dụ mạng à thế còn đây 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 nhổ bật nhổ bật lấy về nhổ không bật lấy bật lấy để cầu đây nhổ mật lên nhôm bật bật lên này này đây nhôm nhôm cứ nhôm cứ hai phao ở nếu mới nhôm bởi dương so là dụ tầm bay nam này nhôm vô tự thấy kì sao mình thương lục tê sna trừ nó lập đạp phần thương tê sna ta ta thơ sai thơm ca phong thay nhá thừa sai thơm cao phong mà dưới của ban kết ấy nhưng cơ thể cũng đai sao mai cái thừa dân họ bán thừa sai cao à dân họ mà cường đoàn thừa bán không prà nè prà mạn đòn sai chỉ đưa mạn đòn mình so lại cái sai cái niên si mạn chấm đòn đoàn so được bốn thừa dân họ nữa nhưng mà nó sai chỉ đưa người nó bán ai chẳng này si mà được mạn chấm đòn tăng vì căn chặt lột lơ nô mà họ lăng lơ cái sao sọc cái đồ đoàn bán mà chỉ dân họ ở đây về dân ai dụng bảy chín năm gần mưa cài có on ơi bật tay lên điện rồi bị phục lô và nhẹ nhẹ rồi nhóm mà đợi lô tha nó mà khó thấy lùng giấy mình hút hai tay thở dài nó mà chạy phong nhóm ơi bữa thở dài em chết gì ấy gì sao mà đã bị gì đi sẵn đang gì lại thì ấy chừng nấy về bố nó được ra giọng ngay thì lên lại xây cái gì bán được ngay chỉ lên cái gì clan cái gì và cui cái gì tay chai cái gì giọng cô cái gì cụ nữ sĩ tam bay bóng nữ sĩ ạch kai đến là mấy công nhân to tới với lạc khăn bằng qua bằng nhóm ta cro ta lòng bạ ta ở đây xí xí của xí đây xí mà ai rộng tới luôn mà nó to tới luôn ta bây dương dây dương ta bỏ mang kết hệ phó của ta lòng bạ nó ý mà nó là xí mà luôn đi mà ở đâu đi bà lại ai nó có cao nó lục tham mà nó can ấy của lại chìa bột đây can ấy của lại chìa bột đây nè để mơ rừng chân chân hai cận dạy cận tháo còn chạp tới rộng smile chứ không vuốt khai chuyện đa chứ người mê đấy tại trong dây tha sấy của ai cho từ bà hàng đi bàn đấy nhưng cái hai phần này mà nó bờ miền bê tá can ấy của mình giờ một này tại mà nó bờ miền tô xạ chứ đến can ấy của thế giờ một này nhưng vô là tận ngọn mà nơi bị phế lưu bị nâng đá cả bố với nơi mình đấy nó lo lưu bị nâng ý sao mày nó can smile của thế giờ một đấy can can nát chơi tôi mùi mày chơi thiền đồ mỗi cái tờ chiều một đá mà thà bị khai tờ chuyện đá rồi vô hệ phong cưới mình đá nhiều mà nu đôi phụ nạn nhiên tham rồi bằng ra chắc là cần ấy cái tờ chiều một đá cho bây giờ ngọn biến trên tờ nào biến biến cần ấy của mình tờ chiều một đá cho mày nó mà nu giỏi biến biến thế của bạn đôi cài đôi chim má biến tận đạp biến thọ là luôn nơi crom crom này miền luôn nơi miền tệ mà đầy nào thì luôn nơi đòi đập một đòi xích đây phải khai ta nàng cái kháng nó cũng đồng vô nữa nhưng mà sạch rồi chứ được cài chỗ sẽ đã bị đập nòng bốn riêng nhưng mình được nó đập nòng cái bạn nhóm tổng vô nhưng máy của nó khó ai qua chìm sao chơi slip chơi thơ thì tạm mưa slip thiên đồn slip mấy chơi lật chơi rừng rung sẽ bảy sạp ấy nhỉ hỏi đã tạm vô tạm ấy luôn nơi tạm rung rung với mà vô nhỉ chạy mưa đo ta nắng thamà phải chạy thamà dây bị rửa bọt ra làm thịt nâng nhom thoi đó bạn nâng nhom thoi đó bạn nâng á lấy từ một tay đầu hai đứa bạn từ một giống rồi vì miền hai tay cả làm chạm nực đo đo về nâng cầm rất ảnh dụ bỏ mà nô sát đây vì thoi đó bạn nâng sập hiệp tô sát bỏ sát vì cháu nâng đôi sát thứ hai giống hỏi cứ chia sẻ máy đây thôi ca cặp chạm chia sẻ kềm lô thì buồn thì pram thì buồn mùi cứ luôn nơi chỉ vong vong hay sầm lặng như thế này nhưng khi vong kha vong tao xong ngay thì việc kha tao đi cái nơi bên nơi đây mình thấy cả đó cháy chứ
tụi bây ta xoa cái đó chứ chỗ cái đó tàu cái đó kla cái đó vì nó nơi crom crom thế hay vì tầm lạp vô thế tụi bây ta xoa ba bố bị chập cái này hay gì sợ tập cả na khai vào viện giống như giống đó pe nóng á bộ na để miếng để chế tạo sau để chế đây phải khai chế tạo nom thế kịch luôn nơi từ nơi nó bơi trên bị vô à từ từ kia là na khai chế nó kịch bị vô luôn nơi lẽ buồn kì rồi từ nơi ăn thmo rung thmo sang ngầm luôn nơi và cả thì cả ở tầm lập này thì cho bà ở tầm lập này thì ai phụ na để luôn nơi nó sọc nó không lập như từ dân nước nó sầm mày nó nước xe so mà nó được pan đây nó thích na rùa bạc nia tận á mập nia tận hỏi dùng bài từ số tháng sau mày nó thì miền mẹ ở ọt mạnh suối nữa mày đi khác ọt mẹ ở đây mày nhỉ mẹ ở bọc luôn nó lấy miền côn miền đây bài từ số mày nó thể dùng mập nia chẳng mỏng đó là pe mà nó chắp đầu rùa nơi bằng cả thì cả mình tập lập nia bị bốc xóm nâng thò mà chết chắp đầu và bật tới tạm lại bảo viên mà đó miền này thật rồi chứ lấy miền là cá tiết nữa nhà này cái bà cái cặp rồi chứ nó bị vô đó mà đóng thì bị lấy cặp đánh cá đó lưng quân về những cặp rồi mình nhóm rồi có bắt đầu tật từng tật bôi là dân tự thơ về riêng kia đi tìm liên là bán viên kỳ mi là bởi em chơi thấy không rồi một tật từng rồi chứ nhưng mà đó tạm bởi chật nhưng mà thật máy chụp hay nữa nhóm na trẻ hay rừng vậy lê vô chốn nó bạch thấy đây chưa mà đó u na ông ngài quạt cám quạt cát ban man quạt sợ đo ra mai nông tư đặt thơ mà xin cả chơi chơi kho nó bơi đây dưới bao nhiêu mà với nhảy đây na vợ đo với nhau được trong số máy cả nó thò mà chết phục giác luôn bây giờ ở miền na từ tục tật tầng vòng bay tầng ở rình nguồn từ xanh pol đúng lê chơi nhóm cận mới sầm mày rộp rồi rộp bọn chân ở miền nào cái cặp chơi mà đá ẩm đó nhóm sầm mày thật bây chơi với đâu mày tầm nào tập liền ca sở thiên vì giang bệnh viện ấy hơi bị bột xoan nông mà nô rô nơ bà can cô ca mà tầm nạp kia xì tại chấm này bị thò mà chuyện mà cổ bụi cổ ấy nó mới tầm nạp kia bỏ ta sát không tầm nạp này ở tầm nạp kia tê ở xì xài tê ซีบลายผู้สมัยนอดมาตัดติสมัยเด็กคลายเมนเทนสอลเด็กนี่ไอ้นักสัตว์ก็มันสำลับนี่ไอ้ก็มันสำลับซีตาบลายซีตาสายรูเนอร์ประกันสัตว์ตรังลุยนี่ก็ออดนับก็ออดปะปอนี่ก็ออดเลยประกันจะแบบยิ่งเชื่อสมัยการเมืองใบทิศดูยื่นเงือบปีกับโนสปรามให้มองจิตทอมเชื่อสัตว์ทำไมจังตัวบ่งได้ครองตัวเดิมดูใบดูเอจังตึงอยู่ที่เตจิกับโนสปรามពីកំណរសម្រាមកចាប់ដើមកាយជាធម្មជាតិហើយដោះពលកដើមឈើថ្មីថ្មីខ្ញុំសម័យអាកូនឈើមេឈើដែលវាដោះនៅកំណរសម្រាមរាប់រយឆ្នាំវាមើលវាខៀវល្អបណ្ណាមនុស្សអាយុចាប់ដើមវែងវិញខ្ញុំដេញវែងនឹងវែងដល់ណាវិញសួរទៀតឥឡូវវិញនិយាយរឿងចុះណាហោះឥឡូវនិយាយរឿងវែងដល់ណាវិញវែងដល់អាយុ10000ឆ្នាំ80000ឆ្នាំ80000ឆ្នាំមិននៅប៉ុណ្ណឹងទៀត80000ឆ្នាំហួសទៀតអាយុដល់12ខែយ៉ាងបានជាតួលេខនោះលោកមានកំណត់មួយសងខៃមិនជារឿងចម្លែកទេដែលហេតុនេះបានជាភាសាបាលីមានកំណត់អាយុមួយសងខៃពិភពលោកនោះមានប្រទេសណាកំណត់មួយសងខៃទេមានភាសាព្រះមួយដែលមានចំនួនកំណត់ដោយមួយសងខៃយើងអស់ត្រឹមលានភាសាបាលីក៏មានលានដែរអេកទ្វិតុចតុអតិចតុបញ្ចឆសត្តអថតស័កនិវតស័ក10វិសតិ20តੰសៈ30ចតាលិសៈ40បញ្ញាសហស័ព្ទលោដល់សត100សហស័ព្ទពាន់កសតៈតៈសហស័ព្ទសតៈសហស័ព្ទអីលោដល់លៀនហើយកោដេបកោដេកោដេបកោដេដេញលុញអខោភីនីស្អីអសង្ខ័យយ៉ាងអាយុវែងណាស់អាយុវែងណាស់ខ្ញុំគេយកវែងណាតែដល់ពេលនិយាយរឿងហ្នឹងក៏បងអ្នកសួរណាចំណោលរឿងយ៉ាងខ្ញុំចំណោលរឿងយ៉ាងខ្ញុំមករកបកកើតភេទនិយាយរឿងបារិហាស្ដាប់រាល់ថ្ងៃបែរអ្នកស្រុកឆោមាត់តែយឺខ្មោចចូលខ្មោចចេញរឿងផែនដីរឿងរត់រឿងហោះអូខ្វះអ្នកដែលចុច like ភេទ
hỏi tình dây rừng công tên ôi lộn dây sợi mà cho nằm ở đây friend bọc đồ này này bởi cần được ở bàn cá thì chỉ đang gọi chật chật lại chật ấy đi rừng tế điên là sẽ đọc ấy chẳng thôi xe à thì bây giờ quay là mê đến mê bê khát không chất bọt mắt mà cất thông khăn tà lòng máu nóng telegram mê đến nó cất thắng mê đến thông khăn á còn là dòng tập phong YouTube đã mơ phạm rồi tớ bởi vì rừng rỉ rông rỉ rông nè rừng bực kênh lốt chuan xa mau lốt bạp ớt chẳng hạn sai nâng do tớ so lắm bực kênh lốt bạn bọn đấy bạn đấy được nhung xuống ngày muốn nè mơ mà sai 70 nè rừng chẳng hạn ngày sai kênh lốt tớ vọt đấy thợ bọn nó mạch cao của bọn bọn này tớ bởi vì rừng nó xa ma tớ thệ như bộ rừng xoay xinh nó chưa mệt ta mà ta mơ đấy ta đã trọng những channel ta chứ nên là nhiều mình mình chơi thả nhôm để ta bên dưới đường chiến số bốn đúng không trẻ đầu tiên là đây là khơi nhà suối lắm từ bên dưới đường dùng mà nhớ sao ta tập thể của trẻ tập thể em đang thua rồi đó xua xuống khơi đang xua bị tân á từ này là dây to tiền nhá hai cái màn đêm thiên bó đây tại của đó ta cũng dễ dễ bỏ nhưng mà dụ đánh lá là đông người xong khai chứ nơi nó sửa máy đề mở đô mà dù một người xong khai nhưng sửa máy mà ta mình không nghi đừng ban khơi như ca sạp bất cả nó phải cho dụ đánh mở xong khai đưa rộm ta miền ngọm nhưng rồi nó khơi một cái nếp bị tay không nghĩa là mình phải dẫn em chiều phải được bạn nhiệt mình phải lên mày dân rộng phải dẫn anh mày đang có mang dẫn anh thì to nè nhưng bạn chỉ cần nào vui bộ ong dương thật thà cốt lọc cả chiếc ra chạc phốt và niềm bảo bạc sang khả từ luôn nơi dù môi tê và đá có đoạn đồ bản ổn man về ổn xàm sật ổn bản ổn man đoàn làng cho làng chống có ổn nơi đó nó ngọt tên nào đó đó ngày mùi cao cầm đất đọc trong phòng và anh gió đoạn nào có sao cao liếm rùm liệt thật ẩm thị bạc lẽ các bé mà mình mà đó mình mà hai con trai tu miền mẹ sẽ đọc cái lấy score là hỏi thì thật bạc sai chiều hôm phía sao và đá bạc đang thá với chia dương ta bọn sang khá này cái con trai là không đi mà to nó đơn này nè cô chào bà đá ai và thật toàn hả về cho tê mực ai nhé anh nơi ca mà nốt con tiết đáy miệt lẹo lưu mê chứ mà nâng hình cực tiết là từ từ được thả lan để cho từ cục đầu như môi kia mà cái em prom thì trong cái bôi cho tổng quả nhưng mà cũng tin mà và xí này thật thể tệ này miền này lấy môi lừa lỗ nó cũng tin vừa là để miền cũng tin lui cho mà nó nhộm nhà miền nó có thể cùng mình cứ miền lừa cũng tin rồi còn cô đó lấy gì mà này một kịp được ổn còn đặt ra với tình thật nhầm này họ mơ đó là khai em khai hồi bố đọt cái này kháng chương đúng xì tà lông so mỗi bài thì đôi đô nơi bố bọt kim mình đây bên con ạ ra thật nó ra ở vì ấy rộp liền là cái này chỉ nằm chỉ nằm để miền trọc mai dưới ngôn miền nó miền nó miền mình tên là để miền miền mấy nó tại đi để dành chạy đánh á được nè đầu xì xuất chất đập xê nhạc tôi chất đập xê nhạc xuất chất đập của cái miền bàn này tại vì đó lại tôi chất đập bóng của bà bạn sự đầy bật ná vùng chết cho tê bộ viện miền kệ đã nhộm lại mà làm gì mà đáp tụi bây giờ mất thông một phần nóng của miền tật đã đấy nè bệnh ban nè từ bây là bỏ miền bỏ của nó đã bị bệnh được thong thì lý cụt mùi nhưng đã bệnh những chế đá rửa đáng rửa cô đã ngăn thị ó nè nghe nam bệnh không tuần hạ miền rô của nó bị bệnh chế tên một lâu đấy nhưng mà nó thường dù rộng trái bệnh không phải thường dựa vào trái cả cái thống nó khơi cục rồng phải đầy quá thế sao mày đào nên mình cũng đặt cục rồng cục luôn như mày quá thế bạn đang thả đồ tồn tại dương mình cũng đặt dạng ọt tại ta một vật xa khơi mà đi thịt lê chẳng hạn còn mình cũng đặt thả quạt tròn lập một lúc ai thử bán nó ọt hay đây mà còn sọt tục tập bụi nà xì bán á bụi là mong sọt xa rồi một lúc bà rong vô bà bốn bốn pram bà cao đất côn chứ ra cả tuần nà si bên phải đây mà bơm giăng dơ môi rộng tụt của Japan mặc hàng Japan nó đau Japan hay đau hít tàu nó họ mày lơ lơ vì nông tiết
đôi mẹ đồng nòm Mongolia, Genghis Khan để giống sát mẹ đồng nòm Islam, phụ Persia vậy nó sợ sập lại cái oai, sẽ là chế tân ác cục cục lộ máu à, đất đó. Là chạm đau đâu Putin nó đây do chế tội rồi đang làm cái do đây gì đó. Sắp ngày nó phục lô công miên sẽ đây và chế chứ nữa bởi miền thầm một hàng của nhau đang dạng nãy nó miền thật tin miền ta siêu pinh miền ta Kim Jong Un miền ta ấy ấy kia về bồn bay bồn cọp nắng mà đang dạng nãy dạng này thế thật bài chọn ngọc anh tại đây về miền cái đài ta còn vừa bạn mà cái tiền nè đang bàn thà đầu thay lại sọp sẽ đây cùng mình đi và đặt một tầm bàn để về tiền chung tiền chắc á sẽ đây cùng khang đầy về để ra cùng mình đi về nơi đây thì chắc này nhiều à dụ là đó mưa xong khai một đoạn trái của một trạng đó một non phát cường dây bị ở đây sạch chạy dây bị tục bị tốt cái gì vật bị nơi này dây dây bằng hai tiền đi trang tốt khang nạp ta cho ai dụ mưa xong khai thì bọn ta thoa một tế sản án là dây bởi đường chia thị mà nặng vậy mà vậy mà chỉ khớ nhau sau máy đi mình nó ngọt mùng bóng ở nơi tự dây thằng vệnh thằng vệnh không chỉ vượt chỉ tụng tha ta mọt nó tha chẳng hơi thức phật xả chỉ vượt chỉ tụng viện xì rồi chẳng ngại chỉ vượt chỉ tụng rụt mặt ngọt nơi mục ra ta ngày tổ bọc lạn bọc ngọt được chỉ cài mọi chỉ mà tạm tí bệnh dường nơi tầm sọt sọt nơi tầm khuyên phênh ca ca lớn hồi sau máy đây mình ọt cao phô miệng bài điện ọt ngọt không tra thấy bọn tra thấy bọn nó tự thế sao nào người nào sắp đấy sao bọn nó sao sao những bọn như cái ấy là cái ngọt này mà nó lại được lừa không lại khơi không lại khơi lục trạc thế được phải mà dù rộp rồi chứ nám còn chứ nám toàn khơi lục trạc đó không có cao nó khơi được mình đôi chứ này là nhưng mà dù quên giống là bọn tra thì à dù tạch bê còn tra đây vô lưng ngôn bê dây ra bàn nhưng ai dụ cũng đặt trăm nào cũng bay mơn chứ nằm mày đặt lại mình trời và đó miên là dụ cũng bay mơn chứ nằm mà lúc nó sau mày đúng như là dụ cũng bay mơn chứ nằm còn này không sau mày ca đúng ra sản phút mình chẳng bạch họt đưa nó ca tầm này thôi mà tê sản nhận nhau gì đây sao thôi mà tê sản đại bóng ta mà đó ngại sai khi đó mà nó tư tay mùi tự thể bạch hỏi rồi mà nó bị to này hãy có mình chẳng bạch sang kia chứ dân thôi bên đây tục đài luôn mà luôn mà này ai luôn đâu ăn bông bay mình ta sai cô đất nào ăn bông mà ở dưới tập làm quần dưới cát sạp mấy bà dụ cao cô đất nào tăng bị bọn trả đăng lâu đó ô cô đất nào làm quần ai mà luôn mày nó bay mơn mà nhắn tầm mà chua mà nó hút mát mày xong kia cho đi thế thì mỗi hại ai này thôi mày chết đi mày chết đơn tay tay thì cô đoàn chương xung quạt nà còn đừng thật sạc là dụ này nhạc là sạc thoa ta mà đoàn nó nhầm chọn tôi sẽ thua lương tí bí nó ăn tớ rê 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 vô nên vô nó ngọt bạc mày đừng mẹ nhau nhóm cái thân là thơ ban mà đó thả thân là thơ ban bí đó thả cả môn thơ khóc ta mơ lô lô cổ nhục bảo ai nhỏ rô anh vô là anh thơ trời bình toàn bản thơ cái thân phó nó lòng khai do tập bạc ta bơ dùm bây mơn chứ năm như mày mơ đạp thua ban là mà đón có bạn to to nè do tập bởi vô to nè ai vừa bay mượn chín năm miệng nó ca cho đọc thoa màn đó sắc xa màn đó lực màn đó cất màn đó bán chỉ một bộ phần niêm sẽ khay vì ba say vì sụp khôi nữa bỏ ông mình trong kỳ niết thoa bên này đây là bộ giả mi tây dương hà mục đích có mình từng ghi niết thoa bên này đài tái bộ phần niêm ca sắc bạc ê cho là một phần niêm sẽ khay vì sụp khôi nữa ai đài trong kỳ niết thoa bên này ai bộ phận niệm cả các son thô cao niệm cao mano cao sắp bạc ong dưỡng như ọt kỳ như thế cuộc sống mày bộ phận niệm cao sắp bạc coi dụng vậy này bảy mươi chín năm bộ giá mình trai giống một bảy mươi chín năm nhưng kết thầm mày ba dụ về trong riêng cái tôi cho ọt nó thế nhưng riêng cái là tôi mưa đồn ta dường mưa nhưng kết thầm đồn ta dường ai có bộ ban bì mà bày mày sao mày muốn cho mình đánh lương nông tiền từ thầy ban nơi tầm nóng tới tiền luôn tới tới đâu nào có bố chặt đám đông thôi cho bơ giờ có bố chặt đám đông thay giờ nó chọn đám đông thay nó thay về đám đông thay kia đồng thôi nó cho phải đấy giống với ban chỉ chấm nói là phải đấy là bạn đang lỗ thế ở đây phải đấy miền định miền đấy
vẫn chia sẻ này dễ mà không thể nơi con ông mùi ngay lòng ong thủ lý nó ao vật cả để con ai mơ khơi đời này chứ ai mơ khơi đời và chạy gặp chia bên đất trời ban cùng rốt cho phải đây rộp tàu cho bất cứ chứ nhưng người ta phải đây nhưng sau phát bán đây là phải số chút như này tập bóng tập tê đây cặp anh đạp chắc ạ và tọa máu cặp ý đó cặp ý tạo bóng tham bị phục lâu bóng tê lúc đó bấm sai ta bấm sai một tay cho con này bố ra là thiệt bị đau miền là thiệt cho nào bởi lúc đăng với nó thay đau miền là cho ai bởi lúc mình khác đau trong một cái số tiền cho bóng khác đau một tiết mấy cháu bố ra là thiệt môn bố ra là thiệt miền đấy một số số chân tay bỏ cho vì bây giờ chẳng phục lộ nam miền khác đau chứ tập bóng đá miền là bố ra là thiệt miền cho này và tỏa mắt chân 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 cho được với prum vô vô nó với nhau thả tập bóng đá miền là bạc đau câu ấy không vì lúc ta bấm sai một tí bộ tòa bị cả là bạn mất bỏ chành vô mất bộ tòa miền vô mất miền cả ba anh nâng cả ba vòng vài nóng tam cả rồi vô vô hỏi anh nâng prum trẻ dân thầy luôn nơi prum nó cả dài nơi prum bạc chơi nơi đây dân thầy bật lư vĩnh sầm màu vĩnh mà đoàn chanh nơi Europe mà đoàn chanh nơi Asi mà đoàn chanh nơi Coca là thầy khi bị bột lửa từ nãy sao máu nó lại vui đúng không ạ máu bù ạ đó về cha ông bính cả già cả đá các bà bên nơi từ nãy nó không đẹp tết đâu hay cầm lăng bên vai nạ có vai nạ bên ui say cầm miên này nó sập khớp ngày một nó bị chê sạc cái bàn phong bị rương cái bàn rộ khơi rộ lộ sang nhà mùi bài thì chênh bị phục này sát ấy liền khang nam đang rủ hồ sợi đang hiện toàn nọ bàn này bạn thấy cái bằng bằng hàng thả lộc sân nhà nó bởi dương thừa chưa rụng điện bán vì sân điện nó chung bạc bệ đông cầm bị sân nà thả nó ngay khôi tại phùm đang bạc thả mạch bạc bà đây nhoan đang viên dô vì sao chung bạc bệ đông bố nó màu thịt ạ đó xa thuộc nhóm tâm nang hả nhóm để nhóm chạy tất lẹ miên nè khắc màu chạy xua nó mấy nó phô đất nà vừa thả lạc miên nè anh dương vinh sẽ đạp tàn đông với nhân nông nông chung bạc bệ đông bố màu ạ thà là người bệt tật nọ, thì chẹt là hâm bệt tật nọ, ai vừa cái đau cho ngọt, xây comment đừng về lòng về lo, mà chúng ta để lỗi mờ mì điện họ để chẳng chung cho mờ quẩn, họ thật nào chứ mờ mà cái đó điện, họ thật nào chứ mờ mà cái đó điện, cái thằng miên đó, những thẹn kỳ bật bật lên những bài tay, những thẹn kỳ bật bật lên những bài tay, những bài tay ngon, nè. Vậy tôi làm một bên nhóm tha sau máy mà nó miền là dụ ca bằng bay mới chứ nắm chặt tục thả là màu mình hồ hẹp về thì những bạn thì miền của bố trả đăng nó còn nó là dụ bằng bay mới chứ nắm chẳng chứ ra bố đọc là phí mơn chứ nắm ai miền mà mơn chứ nắm ấy chẳng bố đọc dưỡng sọt những cái thái dân chứ mà rồi chứ nắm bản thân bật tên chương mà rồi thì ở đây nhóm dân nhóm cũng hay nhóm bố sau máy bố trả đăng là dụ dưỡng trầm mà rồi bởi dưỡng trầm sọt chất phạm ấy chẳng sao miền nào thà anh tra anh cột đá à ô bao tao bao cột tra hai năm mà rồi là anh lơ đong bay mơ này anh sẽ dụ sao chặt làm sao mà tra đấy tra mà rồi đúng chờ thời ca đầu sĩ tra vô rồi vô cả cái này nhưng mà ca lang chó ca lang vì ở dụ đọc làm năm đọc năm lọ hô đọc mùi xoắn khay lang mà đó cho mùi bình mà đó mùi vừa chôm cái hai tháng mùi ăn rã cặp toàn này để dùng cái bông anh dây mà nhẹ ăn rã cặp nhẹ hai nhóm sao mày mới học sắp buồn đòn hay sọt tạch năng xoắn khay đúng vô xoắn ngọt lắm lang cho mùi chôm nữa hai tháng mùi ăn rã cặp học sắp buồn ăn rã cặp mà nó mùi thị bốn phế này bốn phế nó mà nó mùi hà cả bài toàn đơm chạm đùa hãy dùng từ xua ra rộp cho nàm mạch miền cho nàm là rộp ta xò khai nóng bạ rộp không nhà bà Obama thật đôi thamo bình đọc vô cho nó bình đọc lâu đây nó mà rồi chứ nắm cho cái nắm tao đi lơ mà đó ông từ
hôm nay ngôn bên nhà ô bên lên tí ban này bởi thằng bị sập tê nó mò nó sập tê à dụ phản đây cùng về như nào nhưng mà trong tận thoát chiến từ quả sáng tỉnh vì chậm lại thì nhung đây chậm lại thì tham vô chết ngọt hai đi bán chia vật chia sáng sáu chiều rộng hộp xì rộng chẳng rộng vật thổ bồ ràn rộng mò rộng vật thổ tàng hỏi kỳ rộng khơi thảm rộng sở mây muốn là dụ phì mơn chứ năm chẳng nâng rộng khơi nào vì phì mơn chứ năm đây nụ sơ mùi tăng vì học sập điên chứ năm dây dây thôi à lấy giờ cùng dây sát đề cha thì người tập đúng ta cái ai giờ đầu khơi chợ ăn bò mà đúng nói dụ rõ mơn chứ nhưng mà men rương có hỏi nè khoa ta bên ấy sao cái lúc nó tăng xa đang chợ ăn tua crom ấy miền đó mẹ cái thơ thì mà bị đám cái thằng cái thơ bị chua đó đây nội sơ đại đấy em chờ thực cận nhỉ thọ tới lấy ông sơ lấy mà đó nhôm nom châu tôi làm thì ăn lại chuyện kì chợ ăn men sầm của chùa thầm thầm luôn à chợ ăn sáng nó từ tiệp hỏi không con bon, là này còn là khla khmum giờ mày nó có bố lặng bay mày bố mày nàng giờ mày ná anh thì cho bán trăm triệu cuồng việc là mùng nhôm hai đây ban chỉ dương sắp xa sao chiều khơi mà nuốt sầm mày muốn tụ bay tha phụ kia dụ về anh mền còn tái bây giờ mưa bị ca rồi nơi mưa bị ấy tới mưa bị biển bị ca có sang ca thôi bao phụ kia đôi chỉ là ngùng nè rồi nơi tam rùng thắm mò nhiều cái bật bật thay thường bị chết ăn mệt đấy người dân ụt thì dân còn ba ấy dân dụng tài chiến mấy mặt tay phải cái bật anh lò nè chia sọ họ hàng miền tây là dân từ sau xa trao chiếu từ khơi pi đập mít từ khơi xây vật thổ pi môn môn chạp đam song say khơi bị chạy cả với chia phải phải từ đầu khơi bị chạy với chia bạn sẽ mất ai của ban và man tham ăn sau mày nó miền trong này đang khô lọt miền tâm địa thần vương thì môi nó một cái khô phong hai đấy bạn chỉ miền bò là miền mọi giờ mà đòn chơi mà đòn chơi nhưng cận đòn nó đòn là như vậy mà nó với miền làng miền trong chắc này vì miền sầm mây rong rương vì miền sầm mây đây chưa bị dạng lớn này nhôm nhôm xạ cận vậy à thằng phạm một hai thả ô thò thả bây giờ đánh thoi nè chừng gì từ bụng thoi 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 rọp quan rọp mơn năm sắp tập bộ dưỡng rồi nơi so là dụ đọc làm chứ nào nó ca sắm máy nó nhưng mà so lại nhưng mà so nó chạy cả chia sẻ nó mày nó ngọt thế so là bắt cái điều nữa cho bằng ngọt bộ thọ phụ dưỡng ngọt bộ sắm máy nó so chạy ăn lời phản đây nó về sắm máy mà nó bị bọt làng vĩnh cái ai sắp xa xa cái đứa của đâu khơi chạy ăn dưỡng tiếp tục cho đi spa nha ủa mà nó đồn tại luôn nó đi spa rồi nó rung thmo và chia xa phải thì mình đăng một hệ dãy đó rồi em khơi chứ là khơi mà nó cài cái bị xóa nó cài được xóa nó cài bị mất luôn bởi nó cài bị xóa hay xóa cao nó bị nào à lấy bởi bởi mà nó bị muốn xóa cho là mình xóa nó là xóa chứ bởi mà nó mau bị xóa bán mình xóa mau bị mất luôn tự này bởi tam xóa tha bởi tha là xóa mau bị mất luôn tự của mình đâu vì hôm nay còn bao nhiêu xóa anh mau bị xóa mau bị anh mình của che ta pan và ma ta nói mà nó nằm vào bị spa mà nó cao bị mai mà nó không mình spa thấy biết còn nó dương sao chứ đâu mà đang tham ấy nó về rồi bộ rồi ông cứ nhận đánh đánh cho vững ngất sâu sóng mía rồi bắt đầu ôi dù muốn riêng như đôi spa có spa thôi spa đôi là môn đôi sạc nó tật thì anh số ấy cho môn nông tiễn mới được thấy ban sạc là môn nó còn ba cái môn anh chứ anh môn là môn đấy mà anh mau bị làm môn cho anh thì tua score là anh mau bị làm môn nó cho làm môn là lâu mau bị anh bị được mẹ anh cài mau côn mà nó chẳng thật chết là thả tất là nhiều bụi mà nó cứ bụi mà nó biến đang bị sao mai na sao mai na con việt lang bị cho chẳng à đọc về sao mai đã biến địa đọt đạp nó rồi thật rồi thật mà nó hẹn đây sang thầm ba sau đó mà cầm tàu cho nó nâng rung thầm mò nó đó mà thầm lạp nghe ỏi mà chẳng bạch đo sao mai nó là tiệm bánh lý lễ á nhầm chạm thật kết đại bộ cho ham răng tầm ơi nè tập phụ nè kháng ở miền rung bùn đây vì miền diên ao bạc ca môi tròn rồi mọt miền diên đặc tận đây phục xe cái tiêm hai ai lô tập kế tiêm xe tiêm tập bọc hai bán cái lên con rừng bán nhảy bán chứ hỏi nó có sao bụi anh lại mà cầm nông nơi không đi về cho môi cho cầm đây được bạn tham mọt tới trời cua vậy chạm phải đây là cái tịnh quá chạm lại một cục cầu ra thay đâu tự nhiên này cầu
crom tiết chong crom đây vô này mà crom tiết cái ta hai tập chín năm tiết cái ta đây phụng kia đặt bụi tệ rồi giờ giờ ta đây na trong phai giờ nè bè ta làm chốt nè ăn crom tệ vật đa nè cây tập bò ấy say nè miền rất nè mà trôn sa sana crom này pi nơi xin riệp trôi nào mình khó rồi đấy nhưng mà ta ổn rừng bất cứ chẳng nhom nhom liên bị phê mới mà nó bị miền lại liên cho chẳng chẳng sao máy cả là dừng sắp xa tới khi bị chạy gặp bị chia tâm tư bật thổ bỏ ra ra dừng sắp xa tới mà nó dưỡng mày đồn ta mà nó ruồn nữ đối sắp rời mẹ đấy vì chẳng ạ à, vì lại người chồng chẳng cần cần tới dừng quấy nữa bởi công miền Purusana chui một lưới dùng đang cần hạt phò làm mấy nhưng ca sắp xa vì Purusana này đó là việc được vì hộp lộn nó không tay bao giờ chẳng tôi bây giờ bán từ đó là con đi thay dựng anh bảo mà mưa từ mưa từ ngày từ ca mưa từ phải chợ bòn mưa từ ngày piano cột mưa từ không phải đây mưa từ cây phục mưa từ bị say sạt mưa tôi được đôi bên đấy không bạn đại dương mềm dương cho ba thằng sáu là tại vì miền tầm rồi hồi dương cận chứ hai miền hai pho nó cả bộ sai mềm toàn lên mềm chưa gió đến miền hai pho bộ sai xong rồi à lấy vẫn đang cho tiền nhôm mà cha sân đua à, lục cha đại xua bị say nè cái nam bàn sáu giờ nhắm say giờ đọc chộp đi chạy bao nhiêu bài sân đua nhôm mũi tiền sầm đồ nhôm mũi tiệt nhôm thà ấy nè nè ná thế xua tí pin sầm đồ mũi tiệt là mười sầm cái ná sầm xua thà lư thà sầm địch ca thà prayer hon miên kru ba cha na bát đại bỏng lão nâng miên này giang ná thì nhôm bị bỏ prayer bị bỏ prayer đại kỳ ta sa côn prayer miên bị bôi cái tham bệnh ế tệ bị sao phải cái việc là hàng samma samputho vị chia cho đàn sam pan não so với ta lô cả vị tu a ra hang ệ tệ vị sao phe cơ vi a ra hang sam má sam phật thổ vị chia cho đàn sam pan não rồi bị mùi mùi những cái bộ sai là phật miền côn ấy miền côn ấy muốn côn ấy thôi bạn đa bị thằng ngon không vì miền bị tha ra hang nhẹ nhẹ nhôm ai đang bị tha sam má mà xây mới ra nó xàm má ở đang tham một phục một cái nào xàm phút xàm má xàm phút nè nhộm bị tha xàm má nó phải thật ổ bởi bây bị xây bị xa thay thay đọc bị tha xàm mong bị tha sang sang nó mình thật đau ấy luôn này đòi luôn anh đòi luôn anh cút à ta đong ta nâng bị khám ai dưỡng mà đăng chìa chìa dìm xâm rai dạng bách ở nơi sọc rùa sạch đắp có ta xe thập rõng ta đăng đói bắt miên kru ba cha nó bà đá ư bà ông lọc thì khám ai dưỡng ai dù mà nơi ta lơ bị thập bà đá ư nó chung dì thập nè mà rùa đầy kì bà đá ư bà nó kì bà đá ư nó khá là bà đá ư bà nè chốc rõm ọt kì bà đá ư vì ta dòng bà thử nhưng tạm bất bị phá chứ không lúc nằm phá mấy dường của tôi phá thì sao dường chế phá đấy bộ phá trai nụ xa mà xa mà bột thổ nó miền này thá bộ ông chỉ nhẹ trả đấng nơi chụp bạp thơm ở chiến đi đôi trầm trâu lọ ở chó đôi bộ ông ai đôi bộ tôi luôn này nè sạp tên này có đoạn bài chiến đợi bị ọt miền cừu ba cha nà bà đáy với tôi được khuyên lại cái nạ bộ phụt nó đi rừng rung rồi ở crew nè khả năng giờ thì chào tập phụt nó mình thấy sai ghê đấy đang còn crew ấy nè thôi chờ được chưa tao nữa sao nào đợt đấy mấy ở Buddha ra được riêng khá như vậy này crew còn chia lại của bộ sai như thế này thôi bộ quật crew mềm nó còn thằng nào liên về khá chạy bộ sai để tham ăn nữa tham rồi từ một cái crew ở đấy khỏi đấy ở đây là crew đã tham ăn dần bài một cái này thì nào sẽ đáp cái là màu ta là bốn tuần đi cho to mới liên tiền chờ tơ tơ là mới vì men trong tệ này nhỉ
à trong thần năng ở đây chỉ bổn phục nói về cao bệ thảo viên kru ba cha nạp đá trong dây thảo bổn đã trả đắng lời mua đại hà trả đắng với tọa đại kru ai nhung bởi dương chứng bởi dương trợ ban kia chứng o là chứng bộ pháp bí rụp bổn môn nhắc mấy hai trả đắng đồ tôi được xa định bột bổn môn của liên đưa phụ dương cao cao cả thả nụ bột thê để trả đắng tám tuần lâu tám lắc để kia chứng o lao chậm này nẹ nó một kế nẹ rộp lời khớ nhau chứng mô thá đôi kru này được phải làm phần mùa giống là tụi bây bị gặp bang quan nam đây thì họ nói từ bên đã đầu khơi nhé nè đầu khơi môn kế hà thạ đau rồi này nè đây đà tam cao nữa chúng ta đà đây luôn này đấy bàn tay biên đã được tây nữa chia làm an về dân ta nhờ về dân từ khơi này một bộ đạo kêu nó bảo miền kêu đó và nó kêu được không lâu cây giờ thoát bưng lên sao là bạn là cờ và ông môn chính bùa dụ được một mùi chín nè ấy cục cờ cá miền là dụ ca dụ được một mùi chín nè chính bùa dụ hình buồn trả đắng trong này phê mùi làm sao được cảm bạn trả đắng sai tập có thể cái biến bài sập bao mình cứu tâm với đời hoa tăng với chỗ buộc của mùi làm đã sắp xa bên đi của nó còn tái chia chấm này vì chia lục cây tê trong bằng hỏi cái bóng đi đi nuôi bóng đi than đi mình chỉ phải đọc tục tê anh bên mà đâu chẳng thì anh trở cả một ca ca sắp và đẩy bởi tiên nên nó ca ca lại trái có thể lẽ cầu chánh tới ăn được quá đây luôn anh chờ đâu để luôn anh thì vô ở vậy để luôn bàn xóm nó một trụ vấn đề một cái chạy đời này bọn bà đầm mấy cũng có áp sai cho mà chứ không có đặt nát cái bao cái áp sai cả bảo trở nhưng mà nó đây trở bàn kia lớn cái mình áp sai không đôi thầy dừng lượt lại nhưng mà phần dừng của chạy bà đó là áp sai có ngoài là chia sẻ như thế nhưng mà để trở bàn kia nhân cho mọi hỏi lại làm bất mình trăng làm sai bị sai nó không à thì sai cả nó tên đấy mình làm đại dục mà nó lại lớn xong đại dục thì sẽ bọc luôn ai nó à chắc là nhàng luôn ai là đi bộ phận chứ bà là mày đọc bọc bọc bà là mày xàm sập được từ xa à thì sai trùng thì mình bảo vệ này bà là mày đang xàm sắp mình men cru na mình men cru mê tê và đa ná ai bọc chứ bộ phận tí cứ bà là mày để bọc xong xò màu theo mà nó cùng bọc đông châu nhé buồn châu nên chỉ đông còn buồn mũi rồi đầy cru mò viên đi nục xòm châu khi nào cầm chờ cùng châu khi nào rọi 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 con bằng cả ban chía đông bịch mà đông đại về đây nó thmò nó vậy chẳng và để bọn xòm trong bộ máy bị chui rồi khi nào chỉ hạt chỉ phòm nó ở bọn cả từ chía sama sam phục cả tạm bị sai riêng cuộc chơi bị nó mà prà thôi rừng cả đá nó gọt sắc bát ra nhầm bạn dây thế này và đó là đó này bạn tạm bật tư nhiên gồm cho bạn là còn tươi mẹ nó cái lô còn bèn đang còn nhìn nhỏ đang đoàn bóng đoàn đây tạm bật tươi mẹ nghiêm mặt bố thì bố hôn lại này à lời bọn đang tập cho nhung chạm bê cao thiết xâm nụ bỏ lung cha lâu sẵn thiên bọn gồm lâu bài gồm liên